Good evening, everyone. Welcome to our program, Youth Referral Care Group Evangelism. This will start today, October 11, and will end on Friday, October 17. This was initiated by the South Central Iloilo District 2 Youth Department. So tonight, I will read to you the program to be sponsored by the Hyugo Church. Opening prayer by Cyrus Emmanuel Sarabia. Special song by Jasmine Joy Escantilla. Our speaker, Eliezer Escantilla, and closing prayer by our speaker. Let's pray. Dearly Father, we thank you for this evening that you've given to us. As we start our online evangelism, Lord, may you give us the knowledge that we need, especially for our speakers, the listeners, and also give us a good power conditions, oh Lord, so that we can view this in our phones, our laptops, and we can rejoice through your blessings that will be shared upon us, O Lord, in our own homes. And Lord, we thank you for being the means of our worship, and we thank you for forgiving and forgetting our sins. In Christ I pray, Amen.
Mayong gabi sa inyo tanan. Ari kita pong sa atong naunang gabi sa atong nga youth referral group sa South Central Ministry. Ang atong nga tingulo sa atong nga topic sa sunay nga kabagyon, amo ang pagpangita sa kaninong sa sunod sa paon. Ano pala ang archive? Ang archive ang isa ka repository containing historical records and documents and a data backup or stores of all data and a collection of all records. Balani ba na ang pangalpunan kung ano ang daan ng baon? Ang atong na daan ng baon, amo ang Biblia. Ang Biblia may duha ka testimony, testamento ang itatawag, ang daan ng testamento kagbago ng testamento. Ano pala ang Biblia? Ano ang buhot silingon sa testamento? Ini isa ka mapusok na ebidensya kag legal na dokumento na nagapromesa sa atong Panginoon. Ini ang espirituhanon nga dokumento sa Ginoo. Wala nga mga ituran na may ara kita na ang Biblia may ara ng 66 tanan ka mga libro, ka 39 libro ang daan ng testamento, ka 27 ka libro ang nasulat sa bagong testamento. Ano nga ang kinatawag ang Biblia, pulong sa Ginoo? Ginsulat ini ini sa Biblia. Makita ini sa 2 Peter chapter 1 verse 20 to 21 nga sinil, dapat ninyo hapon simuna sa kanan nga walay tagna sa kasulatan nga mamingkikan sa kalingon sa pagpatpat kay wala itsing tagna nga maabot bangot sa kubutan sa tao kundi ang tao nga maging nga gintandog sa Espiritu Santo nga nagapumulong gikan sa Diyos. Ini sa ka kubuton sa Diyos. The Bible is called the Word of God because it contains the message from God. Ang pagtuon bala sa Biblia pwede kalintan, ang daan ng testamento, kag ang bago ng testamento, ang dapat natin tunaan o kung vice versa. Makita yun na sa Romans 15 verse 4, for everything that was written in the past was written to teach us, so that through endurance and the encouragement of scriptures we might hope. Ang daan kag bago ng testamento hindi kit pwede separar sa pagtuon kay ang daan ng testamento ang mga pundasyon sa bago ng testamento kag ang bago ng testamento ang katumanan sa nasulat sa daan ng testamento. Ini mo may mga halimbawa. Makita na sa Isaiah 7 verse 14 ang daan ng testamento. Therefore, the Lord Himself will give you sign, the virgin will be the child and will give birth to a son and will call him Emmanuel. Makita pa rin sa Matthew chapter 1 verse 19 to 23 sa mga mga testamento. Before Joseph, her husband was a righteous man and did not want to expose her to public disgrace. He had mind to divorce her quietly. Verse 20, but after he had considered, this angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, the son of David, do not be afraid to take my Mary as your wife, because what is not conceived, it is from the Holy Spirit. Verse 21, she will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from the Lord. Verse 22, all this book took place to fulfill what the Lord has said through the prophet. Verse 23, the virgin will be the child and will give the birth to a son, and they called him Emmanuel, which means God with us. Isa ka himbawa ng pulong na ginagamit ni Jesus sang gintintar siya ni Satanas. Makita na sa Matthew chapter 4, verse 4, na nakasiling, Jesus answered, it is written, man does not live on bread alone, but every word that comes from the mouth of God. Makita sa Deuteronomy 8, verse 3, na nakasiling, he humbled you, causing you to hunger and then feed and with the man, which neither nor for the fathers unknown, to teach you that the man does not live on bread, live alone, but every word that comes from the mouth of him.
kapunturan kita sa Amos chapter 8 verse 11 to 12 nga siling yari karon nagaabot ang adlaw nga siling ang Ginoong Hesus nga magapadala ako sing tigluluton sa pagpadala sa tuta kag indi tigluluton sa karanon o kon kaubaw sa tubig kundi isang pagpamati sa mga pulong sang Ginoo. Makita pa din dinhi sa Amos chapter 8 verse 11 to 12 nga siling magadalang-dalang sila sa tutog sa dagat-padagat, pagtutog sa amihan, tutugit sa silangan. Magadalangan sila pakatupari sa pagpangita sang pulong sang Dino. Bulahan ang plano sang Ginoo inaari sa Dino. Makita sa 2 Timothy chapter 3, verse 16, mga siling, ang bukos nga kasunatan at bukna sang Diyos kagpapuslanon sa pagpatuldo, sa pagsabdong, sa pagsaway, at sa paghanas ng pagkamatawan. Makita at pagin sa John chapter 5, verse 39, siling, ginausi sa ninyo ang kasulatan, bangod nga nagamunauna kamo na sa may kamuhi, kamo nga walay katapusan. Kaini sila amo ang saksi na hanungod sa ako. Sa Isaiah 34, verse 16, nagasiling, usisaan ninyo ang tulunan sang Ginoo kahit basahan. Makita pagit sa Hebrews chapter 4, verse 12, kaya ang pulong sang Diyos buhi kadamhanan, matalo mo ba sa bisan anong espada, kaduhas ng sudat, nga nagalapos kutub sa nuklan sang kalat sang Espiritu. Sa Hebrews chapter 4, verse 12, sang mga natulatuhan kaguto, kag nagahantok sang mga hunahuna kag mga tinutuyo sang tagipuson. Ang matuod nga Biblia, tama kagamhanan. Kung ang tao magataon sang masunod kaginhambal sang Biblia, may ari inigahong sa pagbaylo sa aton sa kamuhi kag sa matarong nga dalan, patulong sa kamuhi nga walay katapusan. Ang Biblia hindi ka magtalang, kag-ingkag ang Biblia, suka, kag-iwag, kag-iwag. Makita ina sa Psalms chapter 9, chapter 119, verse 5. Nagahatag sa matuod nga kalinong ang Biblia. May araw nga duha ka klase ng tao, mga katuran, ini ang close-minded, kag-open-minded. Ang close-minded, ini ang tao, na kung ano ang ako na taong namatan, amuman ako namatan. Amunan siya ang open-minded. Kung ara sa Biblia, mapati ako, kag kung hindi mabasan sa Biblia, hindi ako mapati. Which means, to see is to believe. Ang Biblia, atong hindi natatian. Mabasahan, kag magkita. Ay katuhan tao, na klase ng tao, amo ang open-minded. Makita yun na sa Revelation 3, chapter 3, verse, chapter 1, verse 3, na nagasiling, bulahan ang mga nagabasa sa pulong sa Diyos, kagulahan ang mga nagapati sini, kaginamutangkit nila sa ilakasin-kasin, kung ano ang nasulat sini tungod kay ang panahon ng napit na. Mga katuran, kung ano ang kinasiling sa Biblia, dapat ato ini, tratuhan mo. Kayong gabi sa tanong. Thank you.
that you have given of us. As we learn your words, may this help us to know and understand more your words and gospel. May tonight's lesson be the light of us as we go on to continue worshiping and praising you. Thank you for the love that you have given to us and for all the blessings that you have showered on us. Thank you for listening to our prayers. In Jesus' name we pray. Together as one.